Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor the thaisu sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Nokha sa 23ma October tal bosi 2022ma wo, lama rukung wo Uaingsouhkta para ni youth bai, bajama rao bai, khe lugo proja rao bai khe ye lama rukung wo signboard kailai ou. Bo signboard kaimo ni ortho khe tma hing sing khe, joto lugo proja rao pho nai ye sipaimaimo sei bo. Tini are khe lampra naisingmo bai le tma para tong pho si ya, bo jang para wo ba bukti jati tong pho chung si ya. Are ong bai ye joto pho sung ye tong nang ya ma. Tini are khe signboard nai ha sing khe, Uaingsouhkta para se, o Uaingsouhkta para le Kaubru sei, bo para wo le Bru sroh se tongnai hing ye si ye lame nma ba panda wo bodei khe ye brao lama rukung wo Uaingsouhkta para ni signboard kailai mi sei. Are ong bai ye takhu rao mkhu rao ma rao pha rao chung je thing zaga wo tong pho chung janja ni para mung no pho tini beni jati ni para ni mung no phalai ya mani Bru tong ha sing khe, abo para wo Bru sroh ha sing khe chung bodei khe ye para ni mung no chini Kaubru bai khe mung pha ye bodei khe ye chung poster signboard chung tara nai nang ou. Joto so siri nai nang ou. Are ong bai ye chung tongnai rao khe ba le Bru sroh, aboro bo para ni mung khe ba le kau uaingsa rao ong thanng ou, Bangla rao bai khe pha yag ou. Bo jama ongmo rao chung kha silai sna, chung bahchalai sna. Bo Uaingsouhkta para ni lugo proja rao no nai ye chung pho no bahcha nai sei, chung pho no snung nai sei. Chung pho Bru baithang ong ye tong ye, tini para mung khe beini, para wo tongnai rao khe Bru ong tong ha sing khe chini khe bo gothe pai nai ya hing ye, chung pho brao no nai ye snunglai na hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no kchai ruhphi mi sei. Taoh wo chini Bru student klamsa keha kma ye tong ou. Khe abo kmanaiha ni mung khe ba le Kiranjoy Reang hing yag ou. Mpha ni mung khe ba le Bojendro Reang hing yag ou. Mma ni mung khe ba le Juktorung Reang. Para khe Bharat Chandra para sei. Bung porimo school khe Krishnajoy para wo. Akhe bini class khe ba le class 8 wo bung pore ou. Bung tongmo district khe ba le Dholai, Tripura, akhe post office khe ba le Ganganagar, akhe police station pho no Ganganagar sei. Are ong mi takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, je nrao je thing zaga wo pho bo Kiranjoy Reang bung tongmo zaga sinang mi sing khe, bung bai malai nang mi sing khe, bo YouTube channel wo phone number ri ye tong ou, bo contact number wo nrao uaingsouh ye call khe ye, bung tongmo zaga, bung buktui zaga tong, buktui zaga chá abo si khe uaingsouh ye nrao joto khupor rilai ye contact le naima ba panda wo nrao joto no kabo phi ou, nrao joto no siri phi ou, uaingsouh ye nung je bung tongmo zaga no si ye nuh ye tong ha sing khe call, phone khe ye sa naima tapao ni ong thou hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Khakchang ha nrao bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.